Imdukal, timdukal, ansuf yes-wen tikkelt nniḍen ɣer tedwilt-nwen Awal Aẓidan. Ssarameɣ Sidi Ṛebbi s Ṛṛuḥ-is Iqedsen ad yeddu yid-neɣ, a ɣ-iwelleh i wakken ad nefhem s telqey d acu yebɣa ad d-yini di tedwilt-agi. Bɣiɣ ad d-awiɣ ameslay ɣef yiwen n sujet imi qqaren la résurrection s tefransist, neɣ taɣulin si gar lmeytin, neɣ taɣulin si lmut. Anisa, ma yella d ayen yellan wannect-agi, d acu i d-iqqar umeslay n Sidi Ṛebbi ɣef taɣulin si gar lmeytin? D acu-tt taɣulin si gar lmeytin? Ma yella yella wabɛaḍ i d-yuɣalen si gar lmeytin, ma yella nekkni ad d-nuɣal si gar lmeytin, neɣ ad d-nuɣal si lmut ɣer tudert? Annect-agi akk d isteqsiyen, ad neɛreḍ ad nwali ma yella Tira Iqedsen tesɛa tiririt ɣef isteqsiyen-agi akkit. Ttmenniɣ belli daɣen keččini tesseqsayeḍ isteqsiyen-agi i wakken ahat tadwilt-agi ad k-tɛawen i wakken ad k-d-tefk tiririn i yisteqsiyen-ik. Ihi, d acu-t taɣulin si gar lmeytin? Neɣ la résurrection. Dɣa la résurrection, i wakken ad d-tili la résurrection, neɣ ad d-tili taɣulin si gar lmeytin, ilaq ad tili lmut, neɣ akka. Lmut, dɣa, mi ara ibedd ṛṛuḥ, neɣ nnefs n ṛṛuḥ, ad ibedd, ad yeffeɣ deg umdan. Dɣa, am akken neqqar la matière organique, ad tuɣal ur tesɛi ara le mouvement, ur tesɛi ara, ur tettḥerrik ara. Dɣa din ad d-nini belli tella-d lmut. Dɣa même imejjayen neɣ s uqar les médecins, ṭṭebbat, i wakken ad d-inin yiwen neɣ yiwet yemmut, ad walin ma yella la matière organique, tafekka n umdan, ur tesɛi ara le mouvement, ur tesɛi ara aḥerrek, ama di daxel, ama di berra. Dɣa din amek qqaren, on va constater le décès. Mi ara walin annect-nni, ul ur iteddu ara, idammen ur teddun ara, les poumons ur teddun ara, dɣa ad nehder, ad s-nsemmi lmut, tella-d lmut. Ihi neffeɣ si tudert, nekcem ɣer lmut. Lameɛna awal n Sidi Ṛebbi yenna-d belli nezmer ad d-nuɣal si lmut ɣer tudert. Annect-agi ahat d ayen ɣ-yessewhamen, amek akka yiwen yemmut, yuɣal-d ɣer tudert? D lmuḥal yeḍra-d wannect-agi. Lameɛna ma nɣer Tira Iqedsen, ad nwali, ma yella nettamen Tira Iqedsen, ad nwali belli d ayen i d-yeḍran. Uqbel ad nruḥ ɣer Tira Iqedsen, bɣiɣ ad wen-d-ḥkuɣ yiwet n teqsiṭ i ɛaceɣ, ahat ɛeddan 10 iseggasen-agi tura. Tella yiwet n tlemẓit, ahat tesɛa waḥed n 17 iseggasen, dɣa tekcem di lkuma, ssawlen-iyi-d imawlan-is, nnan-d tekcem di lkuma, ceggɛen-tt ɣer l'hôpital, dɣa ceggɛen-tt ɣer l'hôpital, imi tt-walan, mačči kan wehmen di liḥala-ines, srid ceggɛen-tt ɣer le bloc de réanimation. Acimi la réanimation? Axaṭer telḥeq presque temmut, u ǧǧan-tt di lkuma waḥed n ssmana. Walan belli tasa-ines tfuk. Tasa-ines ilaq-as, mi akken qqaren s tefransist, un implant. Donc, il faut qu'elle soit transplantée. Et du coup, ṭṭebbat wehmen deg-s, nnan-as, ma yella ur nufi ara, nezmer ad ndéclarer la mort clinique-ines. Dɣa cfiɣ di lweqt-nni neẓẓul, nessawel-d akka i watmaten d tatmatin, neẓẓul, nruḥ ɣur-s, ruḥeɣ ɣur-s nekkini s timmad-iw, neẓẓul di la salle-nni, la réanimation. Nenna-as, Sidi Ṛebbi, kečči i yesɛan tudert, tzemreḍ ad tt-id-tesseḥyuḍ si liḥala-ines, si le coma di tella, c'est une sorte de mort clinique, et ad d-tuɣal ɣer tudert. Dɣa waḥed n yumayen mbeɛd, tebda tfelli-d allen-is, tebda tettuɣal-d ɣer tudert, u tebda tettarispiri. Annect-agi, am akken ad tidireḍ taɣalin n umdan si lmut ɣer tudert. I d ayen yessefraḥen, u nefreḥ irkul dɣa, yiwen yuɣal-d si lmut ɣer tudert. Imagine kan iman-ik, ahat tesɛiḍ win i k-id-iqerben yemmut, azekka ad d-yas yiwen ad k-yini, ah, atan yuɣal-d ɣer tudert, yeḥya-d. dɣa ul-ik ad yeččar d lferḥ, neɣ akka? Dagi d ayen am akken-nni i ɣ-iwɛed Sidi Ṛebbi. U d ayen i yellan di Tira Iqedsen. Amceggeɛ Bulus akked Barnaba, lukan ad twalim di Tira Iqedsen, taktabt n Yimceggɛen, ixef wis 13, taṣeddart 26. Ha? D acu umi yebded Bulus di tmurt n Antyuc n Pisidi, zdat n Wudayen? D acu sen-yenna? Yenna-sen: "Ay atmaten-iw, kunwi yellan d tarwa n Yebrahim, kunwi yettaggaden Sidi Ṛebbi. Bɣiɣ a wen-d-iniɣ ameslay-agi i d-ittuncegɛen ɣef leslak f ddemma-nwen." Yenna-yasen imezdaɣ n Urucalim akk d imḍebbren-nsen, qenɛen menhu-t Yasuɛ, neɣ menhu-t Yasuɛ Lmasiḥ. Lameɛna, acu kan ixedmen, ḥekmen fell-as, walan-t daɣen-nni imeslayen i yellan di Lɛehd Aqdim ttuṭebbqen fell-as, neɣ yedri-ten. Ɣas akkenni ur walan ara deg-s ccer, ayen yuklalen lmut, sutren i Pilaṭ, sutren-as i wakken ad t-ineɣ, ad t-ineɣ ɣef umidag. Lameɛna, asmi dɣa ikemmel akk ayen i yuran ɣef wayen i t-yeɛnan di Tira Iqedsen, ṣubben-t-id ɣef umidag, sersen-t daxel uẓekka. Lameɛna Sidi Ṛebbi acu yexdem? Sidi Ṛebbi yesseḥya-t-id si ger lmeytin. Iban-d i waṭas inelmaden-is, wid yulin ar tmurt Ijliliyen akked Urucalim. Atnan dagi d inigan gar n wegdud. D acu nekkni ay nexdem? Nebɣa kan ad wen-d-nbeccer s lxir akked lweɛd i yettunefken i lejdud-nneɣ, belli atan Lmasiḥ yeḥya-d si gar lmeytin. Nezmer ad d-nawi aṭas n yimedyayen di Tira Iqedsen, belli i d-yeccahaden, neɣ i yellan d cchada, belli Yasuɛ Lmasiḥ yuɣal-d si gar lmeytin. Dɣa Yasuɛ Lmasiḥ s timmad-is yenna-d di Yuḥenna 11:25: "D nekki i yellan d ḥeggu n lmeytin akked tudert. Win yumnen yes-i ad yidir, xas ma yella yemmut." Ssarameɣ belli ad tidireḍ kečči daɣen-iw, ad tidireḍ ḥeggu. Bɣiɣ ad ken-ǧǧeɣ di la pause-agi d tawezzlant, uqbel ad nuɣal ɣer ɣur-wen. Sliɣ i ṣṣut deg yigenni, d taɣect n wid yettɣennin, ṣṣut acḥal i yeḥnin, yerɣa wul-iw yettmenni, gar-asen yebɣa ad yili, gar-asen yebɣa ad yili. Sliɣ i ṣṣut deg yigenni, d taɣect n wid yettɣennin, ṣṣut acḥal i yeḥnin, yerɣa wul-iw yettmenni, gar-asen yebɣa ad yili, gar-asen yebɣa ad yili. S usfugel ḥemden Ṛebbi, yeqqaren-as kečč d imqedder, d kečč Qqaren-as kečč d imqeddes, d keččini i d kulci, d nnig-k ḥedd ur yelli. Sliɣ-asen ttɣennin, ṣṣut acḥal i yeḥnin, yerɣa wul-iw yettmenni, yid-sen yebɣa ad iɣenni, yid-sen yebɣa ad iɣenni. Ay imqeddes, ay imqeddes, ay imqeddes, ay Ameɣlal. Ay imqeddes, ay imqeddes, ay imqeddes, ay Ameɣlal. Alleluia, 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 alleluia. Ay imqeddes, ay imqeddes, ay imqeddes, ay Ameɣlal. Imeddukal, timeddukal, ansuf yis-wen tikkelt tis snat, ad nkemmel ameslay-nneɣ ihi ɣef ḥeggu neɣ ɣef taɣalin seg gar lmeytin. Nenna-d belli di Tira Iqedsen nwala amek Yasuɛ Lmasiḥ s timmad-is yuɣal-d si lmut ɣer tudert. Nenna-d belli di tektabt Imceggɛen, ixef wis 13, amek amceggeɛ Bulus yessefhem-d i Iwudayen belli win ay tenɣam ɣef umidag, asmi t-gren ɣer uẓekka, dɣa yuɣal-d, yeḥya-d si gar lmeytin. Nekni yellan d imceggɛen-is, ad nettbeccir-awen s lxir n ḥeggu lmeytin. Yasuɛ Lmasiḥ s timmad-is yenna-d: "D nekki i d ḥeggu n lmeytin akked tudert, ha? Win yumnen yis-i ad yidir xas ma yella yemmut." Tumneḍ s wannect-agi? Ttmenniɣ belli kečč i d-yesmeḥsisen, tumneḍ belli Lmasiḥ ad k-yefk tudert, ad k-id-yeḥyu. Lameɛna acu i d-iqqar daɣen wawal iqedsen, neɣ tira iqedsen deg imukan nniḍen? Ad nwali amceggeɛ Bulus daɣen acu i d-yenna di tebṛat-is i wat Kurintus, ixef wis 15. Ixef-agi wis 15, nezmer ad s-nsemmi d ixef n ḥeggu gar lmeytin, neɣ s tefransist, le chapitre de la résurrection. Acimi? Axaṭer ad nwali dagi Bulus yessefham-d i imasiḥiyen n lweqt-nni di temdint n Kurintus, axaṭer yella am akken umgerrad, llan kra qqaren-as ulac ḥeggu gar lmeytin, llan kra qqaren-as awa yella ḥeggu gar lmeytin. Annect-agi lameɛna am akken-nni d amgerrad yellan si zik yakan gar Ifariziyen akked Isadusiyen. Donc, Isadusiyen-agi, ma tebɣam, d aḥric di ddiyana tayahudit, Ifariziyen d aḥric nniḍen. Dɣa ad ttnaɣen ɣef tenqiḍt-agi n ḥeggu gar lmeytin. Isadusiyen qqaren ulac ḥeggu gar lmeytin, Ma yella d Ifariziyen, qqaren xaṭi, yella ḥeggu gar lmeytin. Dɣa, ma tebɣam, la polémique-agi tekcem-d ar tmezgida. Tekcem-d ar tmezgida n Kurintus, yella umennuɣ-agi gar-asen, llan wid yeqqaren, awa, ulac ḥeggu gar lmeytin. Dɣa yas Paul am akken-nni yezɛef imi yesla ɣef wannect-agi, yenna-as, amek akka? Yenna-as, ma yella Lmasiḥ ur d-yeḥya si gar lmeytin, liman-nneɣ ur yesɛi ara azal, am akken nettamen mebla azal, am akken fiḥel ad namen, ihi. Ayen akk i neqqar akka, lexbar-agi n lxir i nettawi deg umkan ɣer wayeḍ, ɣer ddunit merra, ur ilaq ara ahat ad nehder fell-as, axaṭer ulac ḥeggu gar lmeytin. Ma yella ur d-yeḥya ara Lmasiḥ gar lmeytin, liman-nneɣ ur yesɛi ara azal. Ihi, ɣef wannect-agi, yebɣa ad sen-d-yessefhem s tidet, Lmasiḥ yuɣal-d ɣer tudert. Deg tseddart tis 20, ihi ixef wis 15. Lmasiḥ yuɣal-d ɣer tudert. D netta am akken i d lfakya tamezwarut n tmegra, ihḍer-aɣ-d, neɣ yewwi-d, yusa-d ad ɣ-d-ibeccer ɣef ḥeggu gar lmeytin. D netta i d-ibeggnen iman-is d win i d-yeḥyan si gar lmeytin, sin ɣer din, ad ɣ-d-yini, neɣ i wakken ad ɣ-d-ibeccer belli aql-aɣ, neɣ attan tella ḥeggu gar lmeytin. Axaṭer am akken lmut tekcem-d ar yemdanen s yiwen n wemdan, ḥeggu gar lmeytin daɣen ad d-yas s yiwen n wemdan. Am akken daɣen imdanen merra ttmettaten, axaṭer ttwaqqnen ɣer Adem, dɣa akken i daɣen ara d-asen ɣer tudert, axaṭer ttwaqqnen ɣer Yasuɛ Lmasiḥ. Dɣa akka, ihi Lmasiḥ yuɣal-d ɣer tudert, dɣa sin win yeqqnen ɣer ɣur-s ad d-yas daɣen ɣer tudert. Tagi d lweɛd, xaṭer mačči kan d lweɛd. Lmasiḥ am akkenni, imi netta yeḥya-d si gar lmeytin, yewwi-yaɣ-d la preuve, am akkenni d licara tamezwarut, neɣ d lfakya tamezwarut n ḥeggu si gar lmeytin, yewwi-d iman-is s timmad-is, yenna-yas, aql-i-n nekki s timmad-iw uɣaleɣ-d si gar lmeytin. Dɣa, lukan ad nɣer di Linǧil n Luqa, asmi d-tusa Meryem akked tilawin nniḍen ɣer uẓekka, ufant-t-id dɣa yefteḥ, kecmen, ur ufan ara lǧetta n Yasuɛ Lmasiḥ, ibedd-d lmalayek, d acu i sen-d-yenna? Yenna-yas, acuɣer i tettqellibem win yellan d lḥey si gar lmeytin? Dɣa yella d lḥey, yeffeɣ-d, yeḥya-d, dɣa yeffeɣ-d seg uẓekka. Tagi d ḥeggu n Lmasiḥ. Dɣa ma nekkni ma nettwaqqen ɣer ɣur-s, daɣen ad d-neḥyu am akken netta yeḥya-d. Yefka-yaɣ-d yiwet n tteswira, ma tebɣam, iweṣṣef-d daɣ taqsiṭ-agi n ḥeggu di tebrat n Kulusi, dima amceggeɛ Bulus i tt-yuran i tmezgida n Kulus di lweqt-nni, ixef wis 2, taseddart tis 12, acu i yura? Ini kunwi tettwameḍlem akked Lmasiḥ deg uɣḍas n waman. Daɣenni ma tettwaqqnem ɣer ɣur-s, teḥyam-d yid-s. S liman akked tezmert n Sidi Ṛebbi, Sidi Ṛebbi yesseḥya-ken-id si gar lmeytin. Twalam amek? Dɣa, tteswira-agi i ɣ-d-yettunefken, mi ara nettwaɣḍes, mi ara ntub, ad nuɣal d imasiḥiyen, am akkenni nɛac ḥeggu si gar lmeytin. Nekcem nemmut d Lmasiḥ, mi ara nekcem nettwaɣḍes daxel n waman, ddnubat-nneɣ mmuten yid-neɣ, tudert-nneɣ taqdimt temmut yid-neɣ, u dɣa mi ara d-neffeɣ neḥya-d di Lmasiḥ, axaṭer netta yeḥya-d. Tella daɣen ḥeggu nniḍen, asmi ara d-yuɣal Lmasiḥ. Acu d-iqqar wawal n Sidi Ṛebbi, deg imukan, aṭas imukan, asmi ara d-yuɣal Lmasiḥ, deg yixef-agi-nni fi d-nehder, wis 15 i yura Bulus, wid yemmuten di Lmasiḥ ad d-ḥyun, i wakken ad kecmen di lǧetta yesɛan tudert n dayem, u ad ddun di Lmasiḥ. Ihi, ma yella tumneḍ belli Lmasiḥ d amsellek-inek, ad d-teḥyuḍ si gar lmeytin. Umneɣ belli Ṛebbi yezmer ad k-id-iseḥyu. Neǧǧa-wen lehna, akked Yasuɛ Lmasiḥ, akked ḥeggu-ines.